90 шықәса ихыҵит аџьа аветеран, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Нури Виктор-иԥа Агрба. Афымцамч наплакы иааизакны 70 шықәса азызкыз иколлегацәа рзы дҿырԥшыгоуп иахьагьы. Зегь зыбзоуроу иусурахь ирҳаз абзиабареи агәыбылреи роуп ҳәа азгәеиҭоит. Бзиа умбакәан аус узуӡом. Ицәгьоума, ихәарҭамума, ибзиаӡоума зынӡакыс, аԥара ду аанашьҭуама, иаанамышьҭуазар, иара бзиа ануба, уаргьы бзиа уабоит. Бзиа сабеит тепловая электростанциа. Иахьа уажәраанӡа сааит. 1966 шықәса азыҳәаны министр электростанциа СССР дыҟан Непорожний ҳәа. Абри сзааиҭит нагрудной значок «Отличник энергетик Советского Союза» ҳәа. Иахьагьы сымоуп. Убри сҳамҭақәа зегьы реиҵкьыс еиӷьын. Иахьа Черноморэнерго даара икаҳан иҟоуп. Ҳара ҳхаан иҟан убри тепловой электростанциа Тҟәарчал-ГРЕС ҳәа. 125 000 киловатт-часов ҟанаҵон сааҭк ала. Нури Виктор-иԥа диит Гәыԥ, аха иабдуи иандуи Акәасқьа драаӡон, ихәыҷра зегь уаҟа имҩасит. Даныҩеидас Тҟәарчалҟа ааԥхьара иоуеит. Уаҟа иԥсҭазаара здиҳәалаз аусбарҭаҿы аусура напы иаркуеит 1956 шықәсазы. Сара сусура касыжьыртә еиԥш исымбеит, избанда ибзиан, адисциплина бзиан. 5 минуҭк уагхар, урыӡбуан. Уажәы шықәсык дымнеиргьы аӡәгьы ус ирымаӡам. Абри лампочка, лампочка, да? Тҟәарчалаа. Лампочка лишний џьара икнарҳар, иауӡомызт, избанда ашьжьымҭан шаанӡа аоперативка ахьыҟаз убра идәықәдыргылон, дырԥхашьон, абас ламысла иҟалаз уаауп. Тҟәарчал аус зуит сара 40 шықәса. Нас иаадыртит Кындӷ ақыҭа афабрика, аԥсатә ааӡарҭа афабрика. Убра сара аус сыцызуаз, Тҟәарчал аус сыцызуаз, директорс дҟарҵеит. Иахьагьы иԥсы ҭоуп Кучбери Иура Харитон-иԥа. Иахьагьы дыҟоуп, Черноморэнерго аус иуеит. Абри ҳаиқәшәеит аӡә днаскьазгон аеропорт аҿы, иара даҽаџьара дцон. Унеи, иҳәеит, са сахь, усыдыскылоит, иҳәеит. Сидикылт, снеит, сидикылт. Аха усҟан ами апартиа хәыҷык иӷәӷәашәа иҟамзи. Салиа ҳәа дыҟан ҳара ҳҿы актәи амаӡаныҟәгаҩыс. Абри есоуха амилициа дааишьҭуа далагеит аҩныҟа. Самыҟаӡеит. Имаахеит ани амилициагь. Нас мышкы сыԥшызар, Қарҭтәи аҩбатәи амаӡаныҟәгаҩ урысын усҟан иҟаз, абри дрыцуп, иаауеит абас 60-ҩык раҟара, Борис Викторовичгьы дрыцуп. Абри саниба аччара далагеит. Сара сгәаан сыҟоуп. Ани са сгәы иҭоу идыруан. Иҟалар, улахь еиқәшәо узбоит, иҳәан. Исымҳәап сҳәеит, аха иҟалакгьы ҟалааит, ахаан ацәгьа сымҳәац, абри сагозаргьы сагац. Абас ауп, Салиа, ҭахас ихәҭоумс. Сыбӷа ҭнаҭ-наҭын, абра аус ула, абра, абра уаҭахуп уара, иҳәан дцеит. Уи нахыс аӡәымзар аӡәы дмааиӡеит, акгьы сарымҳәаӡеит. Уа 10 шықәса аус зуеит. Нас аибашьра аналагоз аламҭала, инженерк дҳаман, инженер бзиак, ҵыхнакгьы ижәлан. Абас ҳаиҳәеит. Асокращение шәзаауеит, уаҳа шәа шәаҳҭахым ҳәа. Егьи еибашьра ҟалозаарын, аха имҳәеит уи, иара идыруан, аха имҳәеит, ҳаимҳәеит. Убра сдокументқәа згеит, сцеит. В 82-м году сааит еиҭа Черноморьеэнерго аусура. Иахьа уажәраанӡагьы аус зуеит, хәыҷык сшьапқәа сыхьуеит, аха електроенергиа ацәеит ҳәа ҳмаҳаӡацызт. Избанда, Тҟәарчал ГРЕС аус ауан, нас 61 азыҳәаны уажә иҳамоу абри, иахаауа абри, Ингургес, убри дыргылеит. Иандыргыла, 40 процент аԥсацәа иҳарҭеит, 60% дара ақырҭцәа иргеит. 60 акәӡам ҳара иааго, миллионла агара ҳаҿуп, иҳазхаӡом, иҟалеи? Ауаажәларратә усура имаз аԥышәа ҳараки аҭакԥхықәреи инарықәыршәаны Аԥсны АССР иреиҳаӡоу Асовет адепутатс далырхуеит. Усҟан иҟан, секретар комитетов ҳаман, профсоюз ҳаман. Абарҭ мышкы ус сарҳәеит. Уара укандидатура ақәҳаргылар ҳҭахуп, Тҟәарчал ГРЕС ахьынтә иахуҳәаауеи, уара исызныҟәымгар ауеит, сҳәеит. Ара аҵара змоу даҭахуп, сҳәеит, ара ахшыҩ змоу даҭахуп, сҳәеит, ара амцҳәара аҭахым, сҳәеит, ара аҵаҳәароуп цқьангьы иаҭаху, сҳәеит, исызныҟәымгар шәсырԥхашьар, сҳәан, ҳаурԥхашьаӡом, рҳәан, ну, акандидатура ақәдыргылеит, абжьыҭ ирыцҵеит. Сҩыза, аус сыцызуаз, аҵаӷәа ӷьычит. Дааин иҳаиҳәеит нас аҵыхәтәаны. Даара ҷкәына бзиан. Абас сыхьит, иҳәеит. Уи сара ус исымаӡам, усҟан аҵаӷәа аӡәы дуҵаӷәеит ҳәа акгьы. Ҳалырхит, аус аауан. Комитетк салырхит. Хәышықәса аус аауеит. Ауаа бзиақәа рҿы. Ари абжьыҭара ҟалеит 75 рзыҳәан. 75, 80 рҟынӡа хәышықәса азин ҳаман. Нас уа иҟалеит ишнеиуаз 78 рзыҳәан аконституциа адкылара, Шеварднаӡе уа дыҟан, Капитонов ҳәа дыҟан, секретар ЦК КПБ. Уи дыҟан, абарҭ зегьы абас иԥшын, ну, иҳадаҳкылеит, убра ҩыџьа ауаа цәажәеит, 180-ҩык ауаа ахьыҟаз. Есқьынагь исҳәоит сара. Аӡәы, Шьынқәба Баграт Васили-иԥа, Борис Викторович, иҳадаҳкылоит, аха абри астатиа ҳҭахым, абри астатиа ҳҭахым, абри астатиа, ну, прямо иҳәеит. Тҟәарчал ақалақь зусура ҭынч имҩасуаз иахьеиԥш ибла ихгылоуп 30 шықәса раԥхьа аибашьра алагеит ҳәа аниаҳа амш. Папа, уааишьа акы урҭахуп. Саннеи, Очамчыратәи ҿырҭуеит. Война началась, рҳәеит. Убысҟан Арышаа нхоит иара сҩыда Тҟәарчал. Афлаги агерби ашьақәыргылара иаҿын, ачарақәа ҟарҵон. Убра аҩы ҳазгылан, аҩы аагара иааит. Уара иухьи, иухьи, иухьи анырҳәа, исымҳәап сҳәеит, аха аибашьра иалагеит сҳәеит. Убри инаркны, аибашьра аалгаанӡа схәыҷқәагьы, смоҭацәагьы, саргьы Тҟәарчал ҳаҟан. Делԥҳа! Слыкәыхшоуп, сҩыза иԥҳа лакәын убри. Убри лҩыза аӡӷаб ирацәаҩны анцәа иҳаҭ Аԥсынра. Иахьагьы лбаҟа ҟаӡам. Са сзеибашьуамызт, 65 шықәса схыҵуан, аха иара усгьы аибашьра шыҟоу иоуп. 65-тәи, 85-тәи ҳәа иҟаӡам. 10-ҩык раҟара аҷкәынцәа ҳаҟан, афатә изаагон. Уа ҳнеиуан, уа ҳнеиуан, уа ҳнеиуан, ақыҭахь ҳазцаӡом, ҳазлацоз, амашьына ҳа иҳамамызт, акы ҳа иҳамам. Амашьынақәа иҟаз зегьы ар зегьы иҟан, ар рыхәҭаҿ иҟан. Еилаҳхӡомызт агыруа, қырҭуа, дына-мына ҳәа. Иаадгылан аҷкәынцәа, агыруа ҷкәынцәагь ҳадгылан еибашьуан Тҟәарчал. Нури Агрбеи Циала Ҭаниаԥҳаи ишқәыԥшӡаз аҭаацәара аԥырҵеит, хҩык рыхшара ршьапы иқәдыргылеит, ирызҳауеит рмаҭацәеи урҭ рхәыҷқәеи. Аҭынчреи аилибакаареи рыла иҭәыз 76 шықәса гәырӷьараны имҩаԥыргеит. Рыцҳараны, адунеи зырхыџхыџыз аҽкчымазара раҩымсит. Аҭаацәара иагәеисырҭаз аԥшәмаԥҳәыс лыԥсҭазаара далҵуеит. Аӡәи-аӡәи бзиа еибабоит, аӡәи-аӡәи ҳаҭыр еиқәырҵоит. Нас, абас, исҭахыз башәышәшьысуа аминауаҭра абри аҩныҟа даазгеит. Нас усҟантәи ишахәҭаз еиԥш чара хәыҷык аауеит, нас, уажәеиԥш 800-ҩык, 1000-ҩык, 3000-ҩык ҟарҵаӡомызт. Хҩык ахшара соуит, ҩыџьа аҷкәынцәеи ӡӷабки, ахҩыкгьы аҵара дҳарҵеит. Сыԥшәма ахәыҷқәа лбон, 12 шықәса ахәыҷқәа дырхылаԥшуан, аус луӡомызт. Уи нахыс аусура далагеит. Тҟәарчал иҟоуп техникум, абра аус луан. Дрыцҳалшьан, ҩ-ҭыԥкгьы лырҭеит. абри иааиуаз амаҭәахәқәа рыдкылара, егьи аԥара афинанс лҵаларц егьырҭ. 20-тәи ашықәса, 20-тәи амш аҟынӡа. Убысҟан адунеи аҿы идәықәлаз ачымазара иҳаҩсны изымцеит. Сыԥшәма дагеит. Смоҭацәа ыҟоуп, сыҷкәынцәа ыҟоуп, сыӡӷабцәа ыҟоуп. 10-ҩык амоҭацәеи 11-ҩык амоҭацәеи рхылҵыс исымоуп. Сара сзыҳәан ари даара ибеиароуп. Ауадаҩрақәа ирхысыз, аԥсуаа рҿахәы анырзымҳәоз, аха уи ианазықәԥоз аамҭақәа игәаларшәо Нури Агрба аԥсуара аныҟәгашьа еснагь ишыҳаракыз азгәеиҭеит. 47 рзыҳәан хҩык аҷкәынцәа ҳцеит Аҟәа ампыл хәҳара. Уи иабаҭаху ара ҳәараха, ацәажәара азин анҳамаз атәоуп исхабыхьызгеит. Абри астанциа унылба, нас Ленин иулицала абас унылан, абри аԥшаҳәа аныло. Агәҭаны ҳанааиуа ԥсышәала сцәажәеит. Сҩызцәа сҿы еилаимгәаны иркит, иҟалеи уара, сҳәан. Умцәажәан ԥсышәала мамзар, ма ҳрыпҟоит, ма ҳаршьуеит, рҳәеит. Абри аҩыза аԥсҭазаара иҭагылан, аха еиӷьын иаҳа абри аԥсуара иаҳа иныҟәыргон. Убысҟан исымбози сара аԥсуара шныҟәыргоз? Ашәҟәыҩҩцәа хазы иҟан, хазы иқәԥон, уажәы зегьы аҵара дуӡӡақәа рымоуп. Абри аԥсуара хәыҷык иҵегь еиӷьхар акәын исҭахыз. Аԥсуара даара иҩадароуп, дад. Абра аиҳабык иҳәеит, данцәажәоз. Даара имардара ӷәӷәоуп аԥсуара, иҳәеит. Аԥсуара иҭахӡам аконституциа. Иара имоуп ихатәы конституциа, аԥсуара. Абри иаҵанакуеит зегьы. Ахныҟәгашьа, аҭаацәаныҟәгашьа, ацәажәашьа, адкылашьа. Иҭаацәа рыгәҭа, аҭел ала изасуа иҩызцәа рҟынтә адныҳәаларақәа идкыло, 90 шықәсатәи ииубилеи даԥылоит Нури Виктор-иԥа Агрба. Арҭ ашықәсқәа рзы иреиҳау аихьӡара арбану ҳәа азҵаара аҭак ҟаҵо иҳәеит, аԥсадгьыл амаҵ азура, аенергетика аҟны аусура. Зныкгьы ибжьеимыжьыц, лассы иааиуа аенергетик имш инадҳәаланы иколлегацәа дрыдныҳәалеит. Сара сҩызцәа аус сыцызуаз даара имаҷны инханы иҟоуп. Аха иҟоуп ԥыҭҩык аҩызцәа абыржәы аус ахызуа. Ирыдысныҳәалоит, зныкгьы сҳәеит. Иааиуеит ҩымш рыла енергетик имшныҳәа. Енергетик имшныҳәа инамыгӡакәа, шықәсымзар шықәсы, абра сааижьҭеигьы убра сыҟаижьҭеи. Ҩынтә Москва сақәшәеит. Сдәықәырҵеит Москва. Сшәыхәаԥшуа. Даара уаа бзиақәоуп, абри ҳара ҳорганизациа. Уи аӡәы акы иҳәоит, ани иазхом, ари иазхом, иазхом. Иазмырхо ирымоуп амч ирыԥшаартә еиԥш, убри рыԥшаа. Иара ус, аусура аганахьала, аусура даара бааԥсыла ируеит. Абыржәы аакьыскьа абра иҟаз аҳаракыраҿ ихалан, мразаат, қәазаат, сызаат, абри ануқәгылан хыхь аусура заҟа ицәгьоу бдыруада? Ҳҭынхацәа, ҳауацәа, ҳаԥсацәа ирыгымхандаз абас аус руеит. Идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәоит, иахьа уажәраанӡа сара уажәшьҭа уа аус зуа сҟалаӡом. Зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, ирзеиӷьхо Анцәа иҟаиҵаат. Аԥсуа жәлар ирзеиӷьу Анцәа иҟаҵа, аԥсуа жәлар ишәҭы икакаҷны, ааԥын ишышәҭуа еиԥш атама, абас ишәҭны, аӡӷабцәа, аҷкәынцәа гәылыџьџьо, рхәыҷқәа ыҟан, рдуцәа ыҟан, рабацәа ыҟан, ранацәа ыҟан, рабдуцәа ыҟан, рандуцәа ыҟан, зегьы сара исхылҵыз аҟара ҩба-хԥа шықәса рхылҵуа, егьагьы уҳәаргьы, 80-гьы даара ҩадаран сааит абранӡа, ушьҭа сыздырам, сшәықәыхшоуп. Асҭанда Оҭарԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза ТВ.